Konyora Ndizi TV News. Gokonyora chingaki nabo goto nabo goto tweet at Ndizi TV News boigo ekerengerio kiaye nabo oranyore na tomomanyeti gose nomomaete naende nabo oranyore na ochenchirie etitle igo tiga tomoe ribaga. Karibu sana madam ase estudio chiaito bono nabo ogotebia omwanchi omoriri aye ning'o naende nkere oki okorigi tochakere abwo. Ritang'ani nakwanirie abanto bonsi ba Ndizi TV fraternity, nakwanirie na abategereri bonsi, na abanto baito bonsi. Ntagete goteba inche nkorokwa Rael Otundo, igo nkorwa Nyaribari, naende Rael Otundo inche nare korigia ekerogo kia obogavana, Ekero nare korigia ekerogo kia obogavana, erunning mate yane ekagorwa, ngachenchia gochia ekerogo kia obo women rep. Igo naki nkorigia ase bono iga. Omwancho omoriri kwaigure na rero etore na recho otundo. Rituko riria twarenge nere entundo entang'ani, nigo arenge recho otundo okorigia ekerogo kia obogavana ase ecounty ya Kisii. Korende rero nigo achire ase estudio, nigo akorigia ekerogo kia obowomen rep ase ecounty ya Kisii. Otebire buna ne running mate yaye yagoretwe, erio ekairera buna agotigairera bieka, eyio akorigia ekerogo kioboga kiobowomen rep. Recho, nobwate evidence ebio ogoteba buna erunning mate yago nero yagoretwe, erinde ekairera buna ekerogo kiobowomen rep kerokio nkebwate running mate, okaira ekerogo kiobowomen rep? Ritang'ani ntagete goteba, ritang'ani ntagete goteba iga, buna narigire chikura echi chia na konya na obogabana obogabana nkorigia, buna okorigia ekerogo kia obogabana, inche buna omong'ina I've really struggled. Natemire korigia ekerogo eke, nachagete onye gokora ecampaign yane ng'ora ng'ora, mpaka naikire rero. Naende I done very well, na abanto konya baitabire ng'a mbatagete echange, naende ngatwara etimu ebwate team gender, ekiagera etimu yane nero yabwate a man and a woman. Abanto bakarora ng'a is the best team eratware representation. Inga ritang'ani narenge ase eparty ya UDA, aria ase eparty ya UDA, omweshimiwa okorokwa Ezekiel Machogu Mbaki, agacha ase eparty eyio ya UDA, akanye agakora agapromote eparty, ase okonye finance in one way or another, in the process, inche bono nkaba dropped out ng'a tingonyara korigia ekerogo because inche nomotaka. So from there I left ase eparty eyio, nkagenda eparty entaka ekorokwa Progressive Party of Kenya, esimbo yaye ere etochi. Ekero nagenda eparty eyio, nkagenderera korigia ekerogo korwa ororo, nonya ekero bare gontebia ng'a ntige, inchi koba nominated. So eparty ya UDA konya nanyiagachire, and it was a shame omonto korwa korwa isiko agacha kogora eparty, na inche na omokungu naagachire eparty, nonya na amabera atari kondorera. As if that was not enough, Ngasuka bono, nkagenda mpaka ase ekerogo kia kia bono kio nkagenderera na eparty eyio yane ase ekerogo kio obogavana. Bono gwachire kiama eparty ya Progressive Party of Progressive Kenya. Party of Kenya etochi. Bono ekero nagenderera na ekerogo kia obogavana, emanye goika, twachire mpaka IEBC, twachire koyia amasakara. Ekero twacha IEBC, twacha koyia amasakara, what happened, amasakara tochi kofiri bono twa- twa- twachire training, togende gofiria amasakara. Ekero twachire mpaka iga abwo twachire gofiria amasakara, tomanye gotebiwa ng'a emanye emanye koenda erunning mate yaye techa, that is the time he didn't come. Ekero atacha agate ake akarua an explanation, after giving an explanation, bono tokaira another two some 2, 3 days, akamanya akamanya gokora ekwerende tokanyora information, we got information Ing'a na iga agoretwe na nomonto korokwa Ezekiel Machogu. Naro na buna arorekanete ororo, kabegete rimana ng'ombe, kabegete ekobia, kabegete ebirore, na emask, buna achiete ororo. Ekero twanyora information ne chibesa aye chintang'ani we got the information, na omonto naro ororo obwate evidence. So when we were given that information, tokamorangeria, Egesio ekiya twamorangeretie, tore nabagaaka, ng'a inche nkarangeria abagaaka ba amachoge. I called about abakiaretwe na abagaaka ba amachoge, erinde to abe running mate. Abagaaka ba amachoge tokarangeria abagaaka barenge around 6. Abagaaka aba bagacha bagaikaransa, tokonya kogamba, inche nkobaeresa what is happening. Nere akamanya koirana agacha, agacha without knowing abagaaka baria mbare ororo. When he came, Nario akwere toko abagaka baria nabwo bamoboretie that question, bakamoboria ngwachete omochou koigwete chianga chire iga, chire iga, chire iga, chire iga, more na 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 babo nyarebe na nyarebe na nyarebe. Ekero ba baboria ama bamoboria amaswali ekabira eywo iga airanereti iga, naende twamotepeti, tobwate mpaka information yonsi, agateba inche omochogu timbwati problem, machogu na omoiri one, naende nkogenda oo at anytime. and and mogontanga. Nigo agancherana agancherana nere Nigo nachiete ororo. agancherana. Bono ekero ancherana, bakomoboria rende amasakara aro ngocha asore, tachieti koiraneria kende gionsi igoro ya amasakara. Bono amasakara ayio tachi gosacha, nkanyora bono na na I'm getting time bad, masakara taracha asa. So what could I do? I decided to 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 look for I was given an alternative ng'a rigia somebody else agokonye as a, as an alternative, another running mate. I couldn't get. Since I couldn't get, ngachenchia ekerogo into what we call obo women rep. Bo- bono gwa- Ekiagera ekiagera igo narengeretie ng'ina na obo MP boria narigetie bwa Nyaribari, nkanyora ntobwate omonto korwa eparty yaito okorokwa Sawe, okorigia obo MP. Nkarengereria ng'ina Nyaribari Masaba ekiagera nao naro ninka nabo nkorigia chikura, nkanyora ntobwate korwa eparty yaito omo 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 omonto onde nere okorigia obo MP, okorokwa Ondari. Bono nkanyora ng'a the only option Nabwate yokorigia ekerogo getigarete na ekerogo Obowomen ki'obowomen rep. rep. I had no idea what to do lakini nkanyora ng'a the best thing to do tiga ng'ende nonya nkerokio because after all konya natigire outside the ballot. Aye nare gotigara isiko ntari korigia chikura chinde chionsi. Egento kiare gocha koba nkeri ng'a nonya next time nare gocha nche korigia chikura abanto bare goteba oyo nomorimo. Bono goika nare gotema in any way nainche ntoke eballot Ase nkonyarora inche konyora ndanyare gokwana evoice, naende nimbwate enia eria yokorepresent abanto, nkanyora ng'a even there I can still represent people. Eh, bono gwatebirwe na abanto nabo barakorokie buna nomorimo, ng'aki bono abanto bare isiko aa Rachel korigia ekero ki'obogumanire barakwegene buna aye ogokwana nekeene buna erunning mate yao nchatamete? We have evidence nonya namasakara aria IEBC naetwe ote ninyebwate bado aria ta ata mos mwana omo running mate yane tafireti inche mfireti ayane oria tafireti I have still them so nabo bakonyegena naende they naende naende they know gose naende ekero achiete iga abwo abegete chianga echi ase abanto mbamoroche igo motagete ndete ebinto ebi mbibeke ecliff Ntokobeka clip lakini omonto eh, nabo baretere evidence. Nchera ki kwarigetie inde konyora erunning mate yao oyo bono ogofrustrated bono iga Nchera ki kwarigetie? Naye kwamorigeretie gose kwareteretwe buna yaya toise kobwatana nere nabo togosukia Kisii County bosio? Inche intwakwanete nere tokaigwana of course tokonyara korigia monto aye bieka you work as a team ekiagera ekerogo ekerogo ekero okorigia tari aye bieka is a nekerogo okorigia na abanto so you work as a team eteam mwarigia ekerogo tokanyora erunning mate agaitaba naende abanto bamwabo bakamoreta I think nonye ninwe mwachete mogakaba mwachete mogatokaba buna abanto bachete Korwa amachoge na twararatete bake, amachoge bachete bake na abanyaribari, tokaigwana baka togasaba, tokabwatana amagoko, togakora ekemira. So me I even don't understand ase omonto agocha goika, naende ogocha gochengi it's a shame and it is very embarrassing, ase eng'encho neba na omonto ne chibesa atagete, onye omonto otagete chibesa, Iga are kombera fair being a woman na ng'a nabarigereretie arore ng'a gaki this is very unfair and this is tiga nteme nka iga agankaneti from there maybe ndigie somebody else naende still abwate chibesa onye otagete kobwata chibesa lakini bono to do egento akorete it was a calculated move and and they wanted to lock me out completely. Ee, nkwateba buna buna inwe abasubati mokorigia ebirogo moroche mwatwara nibo buya, naki yairire na nonya nomonto yaroche na ochire ase enibo ere. Nkwakwane nkwakwanete ase kitwatete na abasubati ntobwati bese buya igo chigotokambeneri gose chigoratosire ase ecampaign. Nore no norenge na na nakierirete omo oyo agatama korwa ase ekambi yao. Titoreka ase ensemo eria esituri toranyore eclip ekio gwakwanete buna basubati ntobwati nibo ere eisaine rende ase okorigia ekerogo. Nakierirete gose agatama tiga torende ase estudio producer yaito buna onyorire eclip ekio arabeka nkwakwanete ase omosangererekano oyomo ekero gwatebete. Tiga toranyore eclip ekio. As women we are facing a lot of challenges whereby there's a lot of money that is passing hands and many people imagine that we are given money by political parties and we are not dishing the money to them. They should know that only a few parties that are associated with the government are the only ones who support their people in terms of materials and in terms of money. But for many of the women and the youth have been sidelined from big parties and most of the times we, we, we use our own resources in everything we do. So they should not expect much from us and we are asking the electorate to ensure that they pick leaders with respect with what they are selling in terms of their manifesto and not money. If they pick money, they cry immediately after elections. They should pick leaders and we know some of us are women and women are the best leaders. Those who have been leaders elsewhere have done very well and we know if we are elected, we will also do very well as women and as leaders. Eh, ndecho nakio ogoteba buna gwakwanda Yes. ase clip ekio oroche na otatwara chibesa buna abasubati nari mogoetera narererete nonye running mate yao kogotama. Ritang'ani igo ntagete goteba ng'a eh, ase clip eki nare gokwana general, I was speaking general for all the women. Ekiagera buna bono political parties ekero bagokora chinomination, igo baigete abaka sideline abanto abange sana especially women eh, na abanto bakorokwa ng'a eh, youth mbabete sideline sana ase ase chiparty ase eng'encho batabwate chibesa. Some of the parties eh, okwakorangerigwa gwacha ekegwa ng'a tanga ecounty yao ne chibesa ere ngokorete ki obwate kwamanya koegwa eticket irrespective gose abanto mbagwanchete eground gose mbagwancheti eh, ne ne chiparty chinde okogenda kwaira chibesa oo kwamanya korwa oo kwamanya koegwa eh, sa- kwa- kwamanya koegwa eticket that is very very unfortunate ekiagera emineti ng'a Abanto baria bakwenyara gose babwate chibesa chinyinge, nabwo boka baranyare. Unfortunately, eh, ebiasara bia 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 siasa, aba aba abanto bagosoa ase abakungu bagosoa abake, na youths bagosoa abake mbara lost that money. Abanto basoete in power from the beginning korwa 1963 mpaka bono, na abasacha. Naende barabwo for mo financial mobilization, ere easier for them than us. Ntagete goteba ng'a ekero okoreta erunning mate on board, nere nabwate contribution yaye akoreta. Erunning mate does not come ache koride on you. Nere iga agocha ekiagera eke na ekerogo mokorigia jointly, eke na ekerogo mokobwaterana, mwamanya korigia from one place or another. Ekero omorunning mate achete ase namanyete ng'a Rachel ning'o, indi namanyete ng'aki chibesa chiane ere inche nimbwate chibesa chiane chinke, chiria chikonya korigia chikura, nimanyete gocha obwate chiria chinke okonya korigeria otari gokwama ande onsi lakini okonya gosuka okonya gosuka. Naende at the same time ogocha obekere chiagent chiao, igo nokorete egasi. Igo from there na abanto, I believe abanto bono nigo ase baikeire Kisii County, it is not money they are picking, it is egento bakorigia Kisii County na omorai oranyare koba a different person, oranyare koba okoreta echange. That is what I know. So chibesa nchire a big hindrance, is a big hindrance, naende ntagete goteba it was very unfortunate. Egento kiagocha gotokonya, bare koreta egento keria ng'a two thirds gender representation ase candidates keria kiarenge ororo kigacha koba quashed ne court ng'a ase eng'encho ya time. Keria nakio egento kiagocha gokonya abang'ina because kera eparty ngocha kobeka yarenge a quarter, I mean a third, a third of all the candidates kanga bono bare abang'ina na tungekwa assisted and by now kanga nainche igo nde eparty eyio enene buna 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 abande nabaro bare chiparty chinene because these parties could have been short of these women bachake kobarigia ekiagera naba nabakungu Bagotenena barigie ebirogo bare abake. So we know ng'a base ko implement egento eke next time ekiagera this time nese eng'encho ya time otherwise it will be implemented gochakera next time. Ekoba implemented women will have a lot of value naende goika barigigwe whether they have resources or not. Intagete goteba ntobwate NGOs eh, that, that support women. These NGOs cho support women in capacity building lakini mbabwenerete gocha ime baba support nonye goakanera agents baba support nonye okogura materials. Naende ngakebeka egento ekio buya sana, ekiagera abanto bane mbaunderstandeti buya. Igo bakagete ng'a eparty nere ekoa abanto chibesa, bakorigeria chikura. Aye ekero otari ko- korwa chibesa, ba imagine ng'a aye nore omong'iti, that's why you are not giving them money. Mbamaete ng'a chiparty nchiroo chikorwa chibesa, yaani yaani chibwate materials, echinde nchiroo chitabwati. Mba abanto mbari ko understanding ebiaro ebi, ebire ebitano. Lakini ntagete koberesa iga, party nke, Onde tinchibwati besa, chiparty chiria chi associated ne egovernment eria ebwate chibesa, nachi chioka chiranyare gokonya abanto babo in terms of materials na binto binde bike iga. Lakini for parties that are small, omonto ore candidate ororo iga agoetachera and most of the women nabo bare pushed gochia ase chiparty echi chinke and most of the youths. Igo ki mogotorigereria abananchi mogoaka chikura, torigereria torigereria motwakere chikura in accordance na esera yaito tokoonia, naende mwarigererie background yaito, naende intwe marabi, erinde from there motochore, erinde ekiagera nainwe more int mobwate e erole ya ogochora omorai. Inwe mobwati erole ng'a omonto agakogosera omochore, chora omonto because are omo otherwise omonto ogosera kera omonto ogosera kure ni pesa eri bagosera tokomanya abanto ase bakorusia chibesa chiabo. Abande mbaroo bagochiru ba- bago ba ase eng'encho bagokora chigasi chinene babwate chibesa, abande mbaroo babwate chibesa because of their parents or their backgrounds, abande mbaroo bare illuminati, they have that money, abande mbare ororo bare abaibi, eh, they even Kera omonto steal. nabwate chibesa. Kera omonto nabwate enchera yaye, akonyora chibesa bakomanya koreta. Igo omorigire nonye na ebiara ebitano, mwamanya ko bireng'aini. Naende number two, aye omotaka, ekero otagete gochaya omotaka omino ng'a tokomobekera ekura, what that means. Is nonya naye ekero ogocha kogenda korigia egasi, eh, naye igo okogenda obe discriminated, na barabwo batebe reta chibesa, nabo bachore omonda. So buna ogo discriminate, keria ogosimeka, nakio Nakio okogesa. okogesa. Soma Ebo- ebuku buya. Bono richo nkobori o- o- ngwatebete kwarenge ekero ekiama kia UDA okarake onie kabisa ase orogongo rwa Gusii eh, okamanya gocha kogenda ase ekiama gia Progressive Party of Kenya. Iga amasaibu ao nigo achagete ekero kwaruete oroche ase ekiama kia UDA ekero abande bachete obakonyora oo naende baka okarorekana nekwarwa ororo. Eh, egento kiabaete ritang'ani, inche narenge eparty ya UDA, nkanyiagacha kabisa, naende I struggled, nkanyeonia nonya na esibari kooneka, eh, buna omonto oria okoonia enyama ya engurue ase omosikiti, ngatema and I was trying to promote the party, naende narenge oo in kabisa, ntagete eh, deputy president yaito aire ekerogo, so I was really struggling na eparty eye ya UDA. Bono egento kiogokumia, eh, Ngenderera. eh, ase eparty ya UDA bono eh, e- deputy president natorangereti nandangereti MEC nandangereti inche Rachel agantebia ase eparty ase ase okwebanga eline up nkware gwancha Origie obo woman rep, nkamoboria, igo ogontebia obo woman rep ase inche onde omokungu, gose birogo tobwenerete korigia bionsi, naende iga iga gusii iga korwa 1963, ntwanya gochora mong'ina, ntotagete bono gotema, to- tonyore abang'ina babe ororo, ebirogo ebi nonye inche nyore eke I will open doors for other people buna bono Martha anyorire iga, ratoigorire emerango. Ekero namotebia igo, akamanya gontebia iga, yaya tintebeti igo, bono natagete twebange, lakini bono what we do, we are going to do our opinion poll. Onye gokobuga amagara na maangi, nabo barenge oo during that time, ase opinion poll, gokobabua and then we will give you a ticket and we will support you fully. Naende akampromise ng'a basapotirie abang'ina elsewhere and they have become governors. Naende agateba bono eh, and is a support of women. So bono inche nchete koba surprised because what happened, Omweshimiwa Machogu arangeretie emeeting y'abanto baye. Ekero abarangerie, akabanya koba announceria aria ase emeeting ng'a bono ngochenchia inde gochia eparty ya UDA. Ekero atebiwa ngochenchia are gochia eparty ya UDA, okoborigwa ng'a Rachel taiyo ororo, agateba Rachel nkomosokia na ekiara. Ekero ateba Rachel nkomosokia na ekiara, so I heard after a few days gose about 2 days, Imorore chibicha Nairobi, eh, baga Karen, bagaka ne, ne, ne deputy president bakire chibicha ng'o joiniri. After that, Aye tochieti mokutano oye ekero. and I was not even informed. After that, manye konyora bono twachire, manye konyora barosire after about 2 days naende, barosirie omokutano, seito Nyaribari. Ng'ende Nyaribari. E deputy president omonyene atenene, abori amanye goteba ng'a mogokora egasi na inche, na magara, na machogu, agantiga isiko. Inche konyenda oo ngokora egasi oo, agantiga isiko. Seito, agontiga isiko seito ase abanto baminto ng'a igo totagete gokora egasi na inche, igo atagete gokora egasi with these people. And then from there, I left. Inche bono na omokutano oyio ore ebiasara biane bigakora ki? Bikaerera abwo. Manye gotomerwa abanto gocha, ng'a ng'ende bono naende machogu, achie kong'ira ase Ruto, ng'a nchie koegwa egasi, ng'a nari nachie koba nominated, gose nchie koegwa, nkaboria ing'o oma ing'o ing'o ogodeal na Ruto ase inche konya ninche inde eparty. Bono gachire obeire omonyene than me, ng'a bono aye ogo okoirwa ochie koba nominated, and that is when I said no, ase eng'encho nabwate enia, naende nimanyete konya konya nairwe okoboko, abanto baito ba Nyaribari. Especially eclan giaito gia Kabanane kera kebwate abanto about 120,000. Ase eng'encho konya nairwe okoboko na abanto abwo naende bagantetigire magega, alafu ne chiclan chinde nchire ororo chikorokwa abatondo na abasigisa na abakimotwe, nabarabwo konya bang'eire okoboko. So from there nkanyora ng'aki nairwe okoboko na abanyaribari kwa ujumla, there is no way I'll get out of that. Goika ng'enderere bosio ekero kwairwe okoboko okogenderera bosio ekiagera oyio na omwando kwairwe. Number two. Konyora natenenire to represent the women kiabang'ina turanire maega mono in terms of siasa bono inche bamproma abang'ina banchire ng'a inwe ntobwate omonto oito gochia bosio iga iga tiga tomopromote so that we can change oborai obo bogende into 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 different to into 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 enchera eng'ao kobua buna tokobaraa botambe. So because of that I couldn't be able to leave I was I had to go to a small party and work from there. I knew ng'a there are challenges in a small party kiagera ekero party enke Chiagent chionsi pi ogochi kwebekera ecounty engima naende ochiakane. That is number one. Number two goika okore campaign yago otari gosirwa nonde. Ogo struggle aye eh, na abande mbaro bara bara expect pengine mobwaterane aba bakorigia ebirogo binde ebike buna obwa MCA na ebinde ebike. So from there I knew the challenges but I was ready to face the challenges ekiagera tori gotiga korigia egento ase eng'encho gwasinyirwe. Nonya omwana oria omotaka, omwana oria omotaka ore kogenda esukuru oserigwe efees. Ekero aserigwe efisi buna na gocha gochaka. Okonyora omo baibori mbabwati fees otimoka abwo tasomete, lakini oria omwana oria omotaka ogoserigwa efees onyora abaibori mbabwate naende oirana back to school. Oerese ng'a besa nchiyo, nabo akonya kobeka bekwa esukuru igo, naende orabera oganya naende engaki ende bagocha goserigwa naende oserigwe naende obere, at the end of the day, abana abwo nabo basomete korwa emechie emetaka, bagakinia emechie emetaka. Okitaka cha mfunguni sharti oiname. Ekero otagete egento ekiya, goika oyaetere, oyaetere mpaka finally oche kogeka. Kwayaeteire. Eh, bono recho gwasoire ekerogo kia obogumererbu, ekerogo korigia eke obogumererbu ase ecounty ya Kisii. Oroche teri too late, gose totonyoriri gosoa ase ekerogo kia obogumererbu ekiagera abanto abange isiko ebakomaete buna na obogabana bware korigia. Bono ntagete gotebia abanto baminto, ritang'ani ekerogo nare korigia fortunately neyia ecounty. Ecounty ekerogo ekero okorigia ecounty, ekero okorigia ekerogo kio kiobo kiobogavana is more elaborate kobua ekero okorigia ekerogo kiobo women rep. Lakini otherwise ecampaign eyio ere more or less the same and it covers the same region. So bono ekero na nachenchiwu chikerogo eke, tinchencheti ase eng'encho ya ogwancha kwane. Igo na ekerogo eke nachenchi because igo nanyora ng'a natigaire that was the only option nabwate. Nonya na abananchi bonsi nabarabwo mbabwate utu, na abanto barandorere amabera, batebe omong'ina oyo gaki twasumire twatagete komoa ekura. So bono ekero twatagete komoa ekura ebinto biasarekire, gochia gachencheti gochia mbuya I have a cake than no cake at all. Gose mbuya atigare eballot kobua are kogenda isiko pi, because nare kogenda isiko pi, naende it will take time again gocha korigia omong'ina onde arache gotwara courage gocha gotenena naende korigia obogavana and we want many women babwate courage bache korigia ebirogo. Igo for that reason tindochi ng'a ne problem enene ere, it is of course it's a big problem, lakini the thing is goika bwancherane goika inche omonyene nanche inche omonyene nanyorete ng'a it's difficult for me nonya ogwancherana, but I went to church. Father nkaenda ekanisa Sengera parish, father akamanya korandia iga, ekero oko okobwatia egento okonyora emerango yasiekirwe, aye egento obwenerete gokora na ogosaba Nyasaye, naende oitabirane ekiagera Nyasaye narenge oo akamanya why that happened and God will open another door. Nkarigereria nkarora ng'a ninche arandia, nkarora naende God has opened another door for me. When I saw that had happened, ngateba bono nkancherana ng'a ase nasoire iga iga let me be. Buna nancheranire iga, na inche nabo ntagete goteba ng'a Nyasae oria onkunire enkoro na inche nancheranire ng'a ekerogo naki eke nkorigia, tiga nere akune abanto bane ba abanto baminto enkoro, bambwatisie. Naende abande mbaroro kwanza abanto abange naende barambwatisie, abande mbaroo baria konya bakora ng'a nkobamiga ase ekerogo kia obogabana, they will come in handy and also assist me. Buna bono iga ase Nyaribari, ase nkorwa, nkore nko buna bono abanto mbaroro who will there are many people egento eke is going to change ematrix ya abanto abange sana. Buna bono iga. korwa Nyaribari, nonya na oyio ogonkorera ebitina, okonya korwania omong'ina kogenda kogenda, is also having it rough because banto baito bakamanane, mba mbagotiga igo because goikanderere gochia oo, omonto akorera gochia ase abanyene, goikanderere gochia ase abanto baminto bakamanane, ndere ng'a ng'aki buna buna inki kiabeire, goikanderere gochia ase gochia ase abang'ina ba Kisii county, nabarabwo goika ba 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 bangwelcome buna omwana obo, naende goikanderere gochia esupporters bane. And I know if I'm crying to all these people, Nabo barago- nabo- goika goika bang'a okoboko, Nabo barakoe okoboko. eh, and Eh, bambwate. Ekero gwabeire Kiriadi na ekiombe keria ki'obochori ne chimbebe gochia koria ekero ki'obogumererbu gose bado. Yes, I've been cleared. Narenge gokwana ntaraba cleared because igo namaete ng'a nabwate emeribo emenge, na emeribo nabekeretwe yarenge like somebody was determined tindi kerugo at all. For that reason, goika nare gotema chinchera chionsi, na inche nkire kiri Ndaraetie egento ekiagera sometimes gocha kworokia omo korende omoyio, omonto orora ng'a omonto omonto bworokirie omoyio, bachia gokobuna amagoro. So nkanyora ng'a bono ase eng'encho nkobwatigwa, na bono nkanyora ng'a there is no other way goika nare gokira, mbekeeee ng'eagwe ecertificate kwanza and I was given my certificate silently. Ekero naegwa ecertificate silently, nkamanya gocha bono gotebia abanto what has happened, yes. Egari yao nkorenchukana nere bosonga ya ecounty engima yateba na recho obogoba obogabana akobori abanamusiki mbagotebete na recho naisaine omosubati naisaine kogamba bono naki naende ogochi goonchora oroche chiposta chiago ochi gochirusia naende ochake korika erieta obogumu nebe oroche teri gocha kobera egasi ego. Ritang'ani ntagete goteba iga, posta tindi gochirusia. Ekiagera Chi'obogabana. ekiagera posta tindi korusia, chiposta chiria chigotenena buna chiteneine iga, abanto batebe who this is the person who draw ekiakonya chiaikire kobekwa, that was early. Egento nakorire gioka, na naseeee chiria nkorosia bono, chiria ngochi korosia bono nachi ngochenchia, naende at the same time, egari nero nachenchirie bono, narikire woman rep ase egari, na omonto ontererete ogotera namoretire kwanza orabekire agakorasi agake iga, togoterera ntwagaterete igoro, nkobana ninche very fast. Bwonchoire ebao Nainche bono. ninde omonto ore bwango bwango ase ogokora egasi and changing things, I am a very fast person. Igo bono na Noire nare very ekewe. effective ase ogokora egasi yane. Igo narachenchiri, narabekire agastanza akwo agake, karanya kogenderera ase ogotera gokonya korosiwa. Igo ogotera nkorosiwa kore in the next in the next few days, ogotera kwabeire okogima. Naende gokoba okogima nabo togotera, naende toerese abanto baito what it is. Na abanto baito egesi ekiya, abanto baito are very understanding. Naende ntagete goakera media mbuya mono ekiagera nainwe media, you are really assisting us ase ogotokonya go spread amang'ana aya onsi, abanto bamanya. Nonye bono buna ande iga, all the people baria barigereretie na barabwo bagotebia abamwabo, na baria bagotebia abamwabo in that networking, abanto nabo bakomanya what is happening. Gwatebire nomwango ore ase ogochenchia ebinto lakini abwo ritang'ani nigo kwabwate manifesto yao buna omogavana bwe county ya Kisii gochia gochenchia ebinto. Bono naende manifesto yao okwanyerikire yobogumerere erinde abanto bamanye. Yes, emanifesto yane nero ndigete, nanyerosirie, yarosiwu bono chiposta ngosoka chire, chiro chibwate mpaka emanifesto eywo, ase eng'encho narosirie. Igo onde bwango ase ogokora ebinto biane. Bono emanifesto yane nabekire oyo obo women rep, igo ntagete goteba ritang'ani, obo women rep is actually women sorry it's a woman member of parliament ng'a yaani okoba omokungu omo MP Ecounty So, MP. eh, ecounty MP so bono ekero geke ekero okoba ecounty MP eh, eh, functions chia obo MP chionsi chiro chingokora ore ng'a chirikire in the constitution efunction eyemo nigo ekorokwa ng'a representation goika orepresent abanto bao interests chia abanto bao ochimoki oche o- o- ochikwanere bunge ne chi na ebinto biria bigo affect abanto bao mono gokorora ng'a nkobachanda bire na amachiko atakeire nabo okoenda orosie amachiko aywo bunge. Bono ki rende oerese oba represent naende nonye public participation naye ore supposed to gocha gwakora public participation kwaira views chia chia abanto bao to parliament ase issues chikoba discussed in parliament chitagete abanto nabo barobwo ba contribute amang'ana abo. Egento kende gia kabere is about legislation korosia amachiko goika otoke parliament naye o comment ase amachiko akorosiwa ensure ng'a amachiko ayio nkorosiwa are buya naende ere amachiko ara affect abanto baito in the positive way. Naye onye gokonyara chibill chiria okonyara koira parliament nabo okoira naye chibill parliament erinde nachirochio chikonye abanto baino. Igo that is what I'm trying to say as number two. Number three ntobwate oversight, oversight neri tokobua ng'a gento gete nkerakorwa, gento gete nkerakorwa buya, chibesa echi kai chiachiete, ebinto ebi nki biakorete goika ochake koboria baria bare in power bagotumia chibesa morore gose chibesa echi ngotumeka chire buya. Goika okore oversight naende o complain, eki nakio egento egetang'ani, eyio nere egasi ere ya ya member of parliament which I must do. Naende inche ne I am a, am a good debater, naende inche tindi mwoba, I will stand and speak. Ntobwate many of our MPs korwa seito ya Gusii bagochorwa, mba kwanyora mbanya gokwana ebunge pi mpaka ebunge yabunwa, batanya go comment kende gionsi, bono tokumia ende representation mbagokora erole ere. So we will be there and join in representation. And then naende egento kende, I will also naende egento kende ntagete goteba, Bono toche amang'ana a affirmative funds, chibesa nchire ororo chikoenanwa chia affirmative fund, chibesa echi chigwenerete gocha chiegwe ebi- e- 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 ebiombe chipromote amang'ana ebiashara abang'ina especially and maybe some youths where you can. Alafu naende okonye aria ase okonyara nonye ba baria nabo okorwa nonya na akabasari agake korwa baria bare very orphans baria batari kwenyara pi, you can do. Igo bono we will come and make sure Chibesa echi chia affirmative action chiabeire well distributed, tobe accountable, togochiorokia buna chigokora egasi, naende chi- chi- chibe given kera ase kera ase, naende chibe felt. Abanto bakoegwa chibesa goika obwati, orore ng'a ngasi ki bakorera chibesa echio, naende mbarabwo bakorera chibesa echio ekiagera abanto batagete information. Sometimes omonto nabo agokora egasi lakini ase eng'encho atari korwa information, abanto mbakomanya where the work is being done. Egento kende ntagete gokwanera about ekerogo ekio kia obo women rep, inche ntagete kogenda ndecorate that seat more than the way it is. Inche ntagete kokwa kogamba na nintagete gotema ndigi donors, imbwaterani tobwatane nabarabwo with donors and other stakeholders to ensure ng'a we are able to help the vulnerable in the in, in the country yaani in the county. Buna bono iga naende goika naende inche ntenenere abanto aba ng'a goika I'll be the voice of the voiceless. Buna bono iga twachire ecounty. Kwanyora buna bono iga at the moment chiubi chichire chimarket, abang'ina nabo bagosinywa gokora ebiasara, eh, ekiagera abang'ina na abasae nabo bagokora ebiasara chimarket echi. Goika ntenene, mborie ecounty ng'aki mwakorire eubi eye egochanda abanto iga. So I'll be the voice of the voiceless. Inche ndabe nkobakwanera. Ekero bakominyokia etown aa, na inche nonde nacha koboria ng'aki ng'aki rende mogochanda abanto baito, ekiagera goika na inche inche bono bagocha gotwara buna eriso riabo. Abang'ina ba ecounty eye, chiyouth chia ecounty eye, the vulnerable people will have me as their eye and I'll be there for them. Na ebinto bionsi bikoba involved, the, the, the community issues chiria chire chindengete, ata mimi ntakwakwa hizo community issues to ensure ng'a. Twakonyanire na abanto baito bonsi, inde tochenchie ekerogo eke togedecorate, na ekerogo kerorekane ekerogo kebe keba powerful. Igo ntagete goteba, it does not matter nkerogo ki obwate, what matters is the holder of the seat. Omonto nabo oratware eke ekerogo mpaka abanto barore nonya meaning ya kerogo ekio. Na omonto nabo oratware ekerogo nonya kiarenge gesinini, akemake very important, kerorekane very good, naende abanto bache gwancha ng'a ndoche ekerogo eke ekere very smart. Lakini ntagete kwegena iga, ekero kwarigirie ekerogo kio kio buna ekio obogima rep, kwarigirie rimo, in fact obwenerete gochengi korwa abwo eh, once oti otigere aba abang'ina bande origie another seat. Mbuya mono Rachel, omanyete konya tokonarete buna egavana bono nabo tokonyara ko to tonarete to transit gochia ase obogumerende. Ekero eke gwasoire endoto yao ya obogavana yakure gose naende nochia korigia gochia ase amatuko are bosio nontebie egento torande ase omotumo moke naende nontebie ngokoboria inde na Aba ase gwachete ekerero ki'obogima ndebu ebare abange kobua ekero okombea abagavana konya ase more okobarwa mwaba enamba. Nkoirana tore rero abas abanto nkoenda bare kobeka amasakara bande baria bakorigia ebirogo ao ao ase ebiombe bia IEBC igo mwanche boreri mbaenderete kobeka ase rituko riria rero rinde gwanche ruta echela otebire na nancheretwe korigia ekerogo ki'obogima obogima ndebu ase ekaunti ya Kisii. Mildred Momanyi nomoriki oito otagete gotobwateria amang'ana ng'aki chikura chikobekwa gose ng'aki abarai ao ao bakobeka ase ekaunti yaito ya Kisii. Igo Mildred Momanyi ngoto nabara nkoenderera gotobwateria eng'ana eng'ana eyio. Ngagete Mildred Momanyi nanyigwete. Mildred Momanyi nabo aratorobote aratotebie ng'aki egendererete koba ekero toendererete ase omoroberi oyo bwa ensa. Ki bono mambia, Mildred Momanyi, ribaga neriao. Okonuria mono ase okong'a ribaga, goikera bono iga abarai ao mbagenderete kobeka amasakara abo ase egekombe ki'obochori ne chimbebe gose IEBC. A P K D K O Manyi esari ye network ngoiko ngokonyora tore nande chi ngokonyora tore ase egeka kere bosio naende ngokonyora tore rinde tonyare togokwanera ng'aki gwatotebirie na aba mbare bagochi kobeka ebirogo mbare gochi kobeka amasakara ase rituko ria rero gwatotebirie na omogabana oyokorikera ogoetera ase ekiama kia UDA Ezekiel Machogu na abande kobeka bare rituko ria rero. Buna riacha ateba buna Machogu nere ogosugumete korwa UDA rero ngochia are kobeka amasakara. Igo yare koba UDA kwarenge, tanga rero nabache kobeka amasakara rituko ria rero. Lakini totagende ase omotumo moke tokoirana, tomanye kogenderera gokwana, mbuya mono mwanche omoriri tosuka. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Oboremi nobonda nomoroberio bw'ogwesemia na kwemanyia igoro y'oboremi bw'ekerero obwo borakonye uchumi y'orogonko rwa Gusii naboigo Kenya engima koimokerera igoro. Oboremi nobonda Boigo oboremi nesiro, gose negete ki'omogongo ase ogokinia uchumi ya Kenya amo norogongo rwa Gusii. Twabeire togotara ime y'orogongo rwa Gusii, twabeire togokoretera amang'ana amange. Obotugi bwe chimbori chi'amabere nigo boirete ekerengo egeke mono ime ye riroba ria Gusii. Chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigendererete boronge. Emanyie oboremi bwa mogondo, obotugi bw'etugo, na tekinolojia y'ekerero eyio abaremi bande bagendererete gotumeka na kobaretera rigesa rinene. Na Mildred Momanyi. Omwanche omorigereria akonye totarenda omotimoko ntwagotebia ngocha tore noyominto ore expert giokora iga iga ase greenhouse eke. Omwanche omorigereria bono tiga ndakoira mpaka ase togochia gwesokera, ase togwesokera chianga chiria tokobeka ekero omonto akoenda korusia obooke. Bono okoganetie obooke obwo bwao, chigo chianga nchire chikobekwa tiga ndakoira ororo na inche ndesoka na inche nchie koria obooke obwo. Tobasa gosoka. Oboremi nobonda kera Ejumatato, ense eyemo nenusu y'amarogoba, nomoiroro, rituko ria Jumanne, chinsa isano na ibere ne chidageka ikomi na isano. Aye nebundi y'okoroisia estima, gose nkwagacha ore enyomba yao na koyebarera. Bono Roka Electricals neduka y'okoonia ebinto bi'estima ke wholesale naboigo ase enchera ya retail. Nigo babwate ebinto bionsi bi'okobeka estima buna chi-circuit breaker, lamp holder, consumer units, showers, chi-extensions, earth rod, chi-cable ao ao, chi-socket na top plugs. Onye gotagete chitaya, ceiling lamps, fluorescent tubes na fittings, flood lights, wall brackets, panel light, down lighters, street lights, naboigo ebingere bia gesieri. Mbabwate boigo chiglue chia konta na tanchet, na okonyora chiconduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties, na insulation tapes. Batarere ase amagacho a Nyatero Plaza, ang'e nebenki ya National Bank, ground floor, Hospital Road, ime y'omochie o Kisii, ake esimi ase enamba enoti 52 ibere eyemo 53 52 ibere eyemo kianda 53 gose enoti 52 ibere eyemo 5 kianda 3 kianda 5 53 gose enoti 52 ibere eyemo Kianda enoti, ibere enoti, isano na isato enoti. Roka Electricals, ebinto bionsi bi'okorosia estima inse y'ekerama ekemo. Inee! Nobwate omochando bw'ebirukunyo ase omobere oo, buna ebigoti bitari goonchoka, omogonko ogogwatia, na amarwaire aria agocha kobwatekana nobogotu? Bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagokora emechando yao yonsi. Nigo bakorua obokoreri bw'okong'ura ebiimo bi'omobere na kobirongeria, buna egete ki'omogonko, gose omogonko bw'ekumbete. Ekero gwateng'eirie gose konyora orogoma kobwatekana nokogosoria, nigo bagokorongeria amauga, buna riiru, ebitarenge, ne chinsemo chinde chi'amagoro, naboigo amagoko. Boigo amarwaire aria agocha kobwatekana nobogotu nigo bakobwenia, buna arthritis na ayande amange. Ekero kwabarirwe na korigia kobwena, nigo bagokonya kobwena ase ogokorongeyia omobere oo magega y'okonyora okorwarigwa korwa ase nyagetari. Mbabwate boigo omoroberio bw'ogokoretera obobwenia goika ase enka yao. Boigo nkoonia bare chinyimbo chiria chigokonya gotara chimanyekanete buna clutches na ebirogo bia wheelchair na ebinde ebinge. Batarere ime y'omochie o Kisii ase amagacha New Sansora Building, rirongo ria kabere, omorango namba isano nemo. Naboigo ime y'omochie o Nyamira nigo bagotoka ase amagacho a Jamii Building, ground floor, ang'e ne supermarket ya Shivling. Ime y'omochie o Nairobi nigo babwate chinsegi isato, nomochie o Naivasha orosegi oromo. Nabo ogotumeka goakanera chikadi chia insurance buna AAR, Minet, CIC, APA, Saham, GA, Trident, Sanlam, Kengen, Britam, nechinde chinyinge. Baakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo inye, isano nemo isano na ibere, isato, isano na isato, eyemo, enoti. Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere. Gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Wima. Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chiTV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'esitima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii, ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya bono mwanche omorero ekero nderete kobwatia omoroberio nere togwakera mbuya mono ekero gwachora Ndizi TV nere obwansu mogusie ekero tore na Rachel Otundo oyio okoria ekero ki'obogumereri bwa ase ekaunti ya Kisii. Aye nigo agocha maega eyio erunning mate yaye gotama ekero okonyora ararire korigia ekero ki'obogabana ase ekaunti ya Kisii running mate yaye egaaka bichuko. Igo bono nigo Rachel atete na tiga arigie obogumereri bwa ase ekaunti ya Kisii nere tore ase estudio ekero aenderete kwerera ninki kererete agachengi ebirengererio Ekero atebire nobogumereri bwa koria ase ekaunti ya Kisii. Totarende ase omotumoko madam, nakoborie nekerogo eke gwachete korigia obogumereri nigo gecho nigo kebwate abanto abange ing'aki gochia gokora ekampeni yao ekiagera mbare konyora bachire bosio estep ng'aki gochia gokora ekampeni yao obaikere na koba na kobeta. Ritang'ani kerogo kende gionsi okonyora kere nkebwate incumbent. Incumbent na omonto origire chikura, oakeirwe. naende ochorirwe, naende obeire oo, naende okorire ebinto ebinge to the people, babirorire. Bono iga abwate an upper hand kobua monto onde bwensi, lakini still abanto basoa ecampaign, ba campaign, naende still babua, naende incumbents. Ekero bakobabua, what that means, ekero ogocha siasa, goika obe tayari. Onye gokorigia ekerogo, ekerogo nkorigia konya na ekiobogabana. Ekiobogabana ekiobogabana na ecounty engima kegokava, na ekere ecounty engima kegokava. Abang'ina mbaro abange bakorigia ekerogo, nare gocha ko wish ng'a ninche ntoke twensi pi toroe inche na oyomo oria, nare go advocate ng'a abang'ina bande karue origie obo MP, abang'ina bande karue oo morigie ebirogo binde, but they opted kogenda ase ekerogo kia obo women rep. Ritang'ani ebakoboa egento gekorokwa violence, ntagete goteba ng'a ase eng'encho abang'ina bare abange ase ekerogo ekio, ninche nkorigia inde, ninche nabo ndige ready am also equal to the task. Inche omonyene nabo ngotara ndigie ekerogo narigie obobunge, naende narigirie obogabana mpaka iga ache naikire ase naikere iga, igo korigia ekerogo kia obo woman rep is not a big deal. Ninche nogotara ntebie abanto ng'a egento ekenene, nogotebia abanto ba understand ng'a I've changed ekerogo eke and the reasons why echange yachire yaikire igaa. Ekero bamanyire igo, nokoberesa na okogenderera gochia bosio. After all, na abanto abanyene mbare interested gochora ewoman rep who can be able to represent them. Goika barigererie bako babeke escorecard ya ecurrent woman rep oria ororo, bakorigereria ng'a mbare satisfied, sawa, bakonyora ng'a mbare satisfied, nabarabwo mbabwate erole ya ogochora another candidate among us baria toteneine. Igo egento kere ekenene, nkeri ng'a gitoteneine twensi, igo nonye onde tayari, nabo togokora ecampaign, na tutaweza kufanya campaign. Ntwarenge ase emeeting ya NCCK, sponsored na NCCK na UN, ntwakwanerete amang'ana a peace keeping, intwe togateba nonye ntore abakungu naende nonye nabreakireti nonye information eye ng'a nkorigia inde ekerogo kia obo women rep, togateba intwe abakungu ntori korwana, nabo tokorigia ekerogo buya kabisa. Naende nintenena. Nonya ase etimu yane ere ng'onie esera yane, natenenire ase erari yane, omong'ina onde aete korwa aria otagete korigia ekerogo ntampatie tu space, nere aonie esera. Abwo amang'ana ayio a peace naki tagete na estatement eyio gwakwanete ninyebwate, tiga producer yane aranyebeka toraigwe ng'aki gwakwanete igoro ya abasubati, naki mogochi koraria omorembe, naende naki motagete nonya na abasacha babasike ekero ba ekero mokorigia ebirogo ekero oroche na kwayaeteire, ekero Yes. gwasugumirwe mono. Producer yane kagerete na kwanyorire naende echanyara kagokwana igoro ya omorembe, tiga toraigwe estatement eyio. Kwa hii forum tumeongea mambo mingi sana na most of us who are here are politicians who are going to vie and we are candidates na as we are going to vie tumeongea mambo ya security, tumeongea vile tutafanya siasa yetu and we have shared a lot in terms of uh, mobilization of voters and mobilization of resources and, and, and everything else. So we are prepared and we are saying us as women we are ready to keep peace and to ensure that we are going to, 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 to have uh, fairness in terms of the way we do our business. We are asking our male counterparts to ensure that they also keep peace. They should not bring any violence to us and we are asking the government to ensure that those who bring violence will be brought to book. Igo statement eye nere eyio gwakwanete ogateba na omorembe tiga orarigwe na security ebe ase ense yaito ya Kenya. Bono naye ngochia korigia ekerogo kia obowomen, gwatebire ngorigie ngochia koraria omorembe. Ng'aki kwabekire emikakati kwene ki buna nkorarire omorembe oyo na aba na abagusi na abakisii county gokorigereria bare na gokoa ekerogo kia obowomen rimo. Ritang'ani siasa yane nakorire, nanye gotwara violence. Ritang'ani ntagete korara aaka ng'a mbuya mono ekero nakorete ekerogo kia obo MP, we did not have violence. Emiaka nakorete 2013, 2017, narigetie ekerogo, we did not have violence. Twakorete siasa yarenge very peaceful, mpaka togakora siasa yaito intwe ntwarwanete, igo naki ntagete goteba violence iyarenge ororo. Naende buna narigirie ekerogo eke gocha gocha we have never had violence. Aba twarigirie nabarabwo ekerogo kia obogavana, oyo na Ongeri, oyo na Obure, oyo na Arati, oyo na Oyongo, eh, and there is also an independent candidate I think Na Machogu nere naro nabo okomokwana nonye ogosugumera ake. Tindi gokwana Machogu. Igo ngokwana aba bonsi, omonto oyio onya kondetera problem. Bono ekero ngotara abwo never had a problem. The only person ondeteire problem ase ecampaign yane, akorokwa Honourable Ezekiel Machogu. Eke akorire egasi ya gocha ko korwa eparty ya okogora chirunning mate, it's also violence. We cannot say ng'a violence is only physical violence, iguruk violence. This is intimidation. Eh, nokagerete It is buna violence. nokagerete buna aya agocha esari mokorwa ase ebunge eyemo eh, mokorwa Nyaribari, more abanyaribari mwensi. Eh, ntarakora ago ntagete goteba it is very wrong nonye nkegusii kari gokora violence buna eyio eyio violence ntagete goteba naende ngoteba nonye nonye neke nekegusii kegoteba iga kera omonto ase ekero kwa omonto kware goita omonto Omonto oyo otamire, ochire koebisa enyomba y'omonto, tokogenda naende omorusie oo, naende ochie komoita. That is the way it is. Eyio bono igo that is beyond. Eki eki gekorwa it's like a curse ase gusii yaito igaa. Ngatama korwa eparty ya UDA nachire PPK, nasoire nyomba, naende achia kondusia korwa ime, eh, naende achia kondwania isiko aa. That is a taboo. Gento buna eki ngekorete ki? Getake furthermore fighting a woman. That is violence. That is very bad violence and we want to say violence ere oba verbal violence amang'ana aria omonto ogokwana propaganda chinde nchire violence ere enyinge in so many ways. So violence here we are supposed to keep peace. Abanto batagete koigwa ng'a naki okoonia. Abanto ba rero they are not interested about violence. Kwanza omonto buna oyo onkorere buna oyo onkorere violence Definitely, goika bamorigererie namaiso amang'ao, nonya baria bamwanchete bono abande ngotama bare, baborie omonto oyo nabo agakora iga, nonya na abakungu baroo, bono ngotama bare bachake go support somebody else. Ase eng'encho, goika omonto atoke gako respect women. Kwanza igo nigo bagoteba ng'a nonye no machogu oyio na abang'ina barenge UDA, abakoretie egasi akabaminyokia gocha nse gocha maate igaa. Igo totagete go keep violence. all the way ngoteba bono tokorigia chikura tiga kera omonto akeep espace yaye naende onde taruta monto magena kera omonto akore naende ntebie abananchi abananchi naende nigo gaki fair to us egento nkere giacha giacha ng'a nonye ekero obwate erari ekero oteneine epaara obwenerete gosera abanto ng'a oria otari gokosera ng'a mwachaka komoruta amagena komoranche oyo obwate chibesa tiga asere mwenye ako na pesa wacha apeane pesa apeane pesa oyo otabwati besa. Nyari Naende ti- kwase ti- amachiko, tigategerera. naende amachiko agoteba ntorue besa ritang'ani. Machi oyo oywo otabwati besa kwansa nere okobwatia amachiko, amachiko agoteba ntorue besa, mobase komoaka amagena ng'a tabwati besa. Motige ng'a, motige aye aye riria Tiga rikura akwane. riao, ore omo tiga akwane akore, orenge rikura yaye ase okoyeira. Onye tota onye gotagete aye oegwe ebesa omanye goaka ekura lakini ntwegenete monto taiyo, ogochia goaka ekura ase eng'encho okoegwa chibesa. So we need peace, iga iga and in and in the whole country. We also asking IEBC, kobwatia ng'a abanto bonsi babwatie amachiko. Naende we are asking the security, the security systems chibe in place chi ensure ng'a we are doing a peaceful campaign. Tokoboria abasae baito naende komoranche mobase gotumeka bobe. Intwe abang'ina we are peaceful people. IEBC ngochi tore gochikwanera ake lakini nakoboria ng'a Ezekiel Machogu nere ngoboikare amasakara aye rero nere ntochi tomorigi aache iga iga nere toramobuna naki recho nateba ng'a aye kwamosuguma naye nere nagocha kwerera are engaki yaye ekero egocha goika. Yes. Norengeretie ng'a ogosuguma gwasugumirwe esari ore omonyaribari? Naende nkorigwa orenge obogabana korwa ase ensemo eria. Egento kiansugu the reason why first nasugumirwe, onye ndiri narenge omonto orenge a nobody, otabwati support, otabwati kura, monto taiyo ore gonsuguma. Nobody even could care about me, nobody even could remember me ninya koba iga abwo. Lakini ase eng'encho barealiseti ng'a I have a lot of support, support from naende abanto baito ba Kambanane, bagacha amo bagateba this time, barabwo nkobekera bare omokambanane ekura, naende bakaba specific, ng'a omokambanane tokobekera ekura, iga akorokwa Rachel Otundo. Ekero and naende chinamba chiaito chire 120,000. Definitely egento ekio iga kiare koboyia, iga kiare gotwara kiakoreta obwoba, Ekareta obwosa, ntagete goakera omweshimiwa I mean senator governor Ongeri ng'a mbuya mono. Nigo nkomoakera mbuya mono because atarwaneti esegi even when even when yaroche ng'a eclan kiane kiang'eire okoboko, ere nabo antigete nkaba peaceful. Lakini ntagete goteba iga, nonye the same Machogu, na abanto baye ba Macho abanto baye yaani supporters ba Machogu, baramire Ongeri, bamoramire so much yaani okorama koria otabwati nonya na amasikani eh, ng'a oyo na omonto ore a senior politician eh, okorire egasi yaito engiya ng'a nere agakoramwa eh, buna omwana that is very wrong. Igo naki konya aga akaramire yaani okorere violence machogu okorere ongeri violence ekorokwa fa verbal naramete okababa nonya esimba bonsi akobarama ng'a naba naba abakenyi chinyeni eh, bakonya you know oramire so many people. Tari ng'a ninche bweka, ah, inche bono iga ebinto ntakoreire, inche bono ebiane bire biri, bi yaani ebiane bire biri bikorokwa ng'aki, eh, Ebike. omonto akogoitera inse aa, tari ebike, omonto akogoitera korwa magega aiga okobuna pi, inche bono iga achete kombuna pi ase eng'encho ya okwoboa, support from Nyaribari, support from the people of Kisii County. If he had that support, lakini ntagete koruseria Ongeri ekobia, ekiagera nonya nere nonya tokorokwa Omonyaribari, he has never fought me. Tarakorwania. He has never even, nonya abanto baye, mbanya kondama nonya okondama gwoka. So, abanto ba Machogu, na Machogu, ntagete goteba ng'a mtaka vyote, hukosa vyote. Bono ekero twaenderete Recho, totebe ng'a Recho oirire obogomanire, Machogu oirire obogabana, nimokore egasi amo? Ritang'ani ntagete goteba iga, gosaba Nyasaye gwansabeire buya, ng'ire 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 Obogumanire. woman rep. Lakini tindochi inche machogu araire kura. Lakini erabe oirire, Let me answer, enate let me, naki let me, erabe oirire. Ngocha ande iga inche ntagete goanswer riswali. Nere naye Ntagete ogoansa. goteba na machogu nchera tiyaraire kura. Currently as we are, Egavana tobwate nomo ne administrator, omonto okorete obo DC, administrator abanto banarete dictation, ne- ne- nere tobwate yaani dictatorship, nere tobwate buna edi ne momanyete nonye ne workers they are con- completely controlled. Nonya na aba MCA mbari gokora oversight because bare controlled ase eng'encho oyio akogamba buna omo DC eke DC keria agambete and that is what it lakini abanto ago control is workers naende o control na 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 executive na aba na aba MCA. Machogu nere nomo DC, abakinto ba Kisii County mbatagete omo DC. There is no way bararusie DC naende barabeke DC ende. Inchera teiyo. You Araira can't rende, remove an admi- korangereria, let araira me rende. finish first. You cannot put an administrator ochenche naende obeke administrator ende. Machogu kwanza iga are administrator embe mono, orabe naende omobe mono, nkoru kobongwa aye. Koreng'ana na ebirengererio biabo, koreng'ana na ebirengererio biabo. Ere ebirengererio biane. The reason why, ere iga are dictator everywhere, mpaka bono eparty ya UDA onye dictatiri, apart from me and Senate korwa eparty, there are many other people batamete korwa eparty bakabanyene eparty koyo baye nkorosia batamete bonsi bakamotigera eparty. Onye oroche omonto ogosimia kobanga nonya na epati, ng'aki agocha kogwaki nonya na aba MCA. Lakini araira rende, They are araira dictator. mokoranere emeremo. Inche tinyegeneti ng'a kera ogo nkoira are, naende tiga ndagotebia iga. Lakini araira. Naende ntagete koragotebia iga, amariga aya twarerire, roche buna inche na omokungu, mokungu tari korwania gose eki. Mokungu arere amariga, tokogamba kerogo. Rigereria nkwerese buna bono egento kia bonchari. I think let me tell narerete amariga ekerogo kia obospeaker, ekero kombo batumiete unfair means kombo akaira ekerogo, tanya korora morembe ekerogo eki throughout. I want to give another example, omong'ina bitutu, nere akarera amariga ekero aga ekerogo aetwe na omwando ng'a bono tiga aegwe ako atabokie etamu ya omong'ina oye, somebody else Omwaka oye. agacha ime. Onya goikaransera ekerogo eki, bono omong'ina tari korwanigwa. Mong'ina tari- Ekero lakini- omo ekero omong'ina akorwanigwa, tokonyora more, naende Laki- naire nai no naende tiga nakoerese. Araira rende. Naende natoka ng'a naire ekerogo. Mokore nere Ta- emeremo. Apart from me, baria ba ecounty boka nonye chi MCA mbakonyara gokora gasi, because he's not a team player. Iga anarete keria ng'a yes sir, yes sir, keria giokorokwa kiobo kio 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 kerabete bo disadministration nabo ere igo, protocol eria ng'a yes sir. Na Igo- siasa eye tebwati yes sir, unakuwa a servant of the people. Igo to igo nabo orabwo togokora egasi nere ekero morabue. Eh, bono naende nkoiranera ase ensemo Ri- Ritang'ani egasi agochi gokora eh, teri gohusika na inche lakini rende amaswali Lakini okore oversight lakini rende na ekero komo- ekero ekero komo- egasi ya oversight lasima nkore mborie amaswali buna bono totagete the next governor ogocha address problem ya garbage. That is the first problem. Agosoa iga, achake go address ekia garbage is everywhere. Igo bono riswali ritang'ana riria erinde amobori, should I be? Ntagete gosoa ase amaswali make abanto baborire chicomment chiabo, baborire iga chicomment chiabo lakini ninkobona ndiri borire ririmo iga. Nkorora Nyaribari aye gwarigi bono ekero obogama obogumanire bogochi korigi ntobwate Ongeri okorigia ekero kia obogabana, ntobwate Ezekiel Machogu okorigia ekero kia obogabana, ntobwate Robert Monda oyio ore deputy ya Simba. Oroche mobetie abange korwa ase ensemo ya Nyaribari ekerogo naende buna ase kwenda ase ensemo ende. Abanto baria gotoakera chikura ng'a ase eng'encho tore abanyaribari. Abanto ba bono iga batagete goaka chikura ase abanto bagochia ko add value. Igo abanto nabo mbarigereria barore ng'a ning'o bagoakera ekura. Lakini mochorwe mwensi. Bono that's what I'm trying to say. Ntogochorwa twensi. Nonya obogabana obwo, definitely gose na omonto oyomo ogocha gochorwa, awatachaguliwa wote. That is what I want to say. Mbagochorwa bonsi, nonya obo women rep obo noyomo ogochorwa, ntogochorwa twensi. Lakini ntagete goteba, egento kere ororo nkeri ng'a, torochi inche buna inche bono kona nase nasiekire isiko, inche I was not meant to be there. Nonya bono it's bakumeti ng'a what they were doing is even a disadvantage. Kwanza buna ogocha egento akora is a disadvantage to him, ekiagera naende nairanire back, ekiagera nabo abanto baraonchoke batebe bono women rep totaete, bono ntokonyara komanya. Bono what I'm trying to say, let me leave it to the people of Kisii County, baake esabu banyare gochora leaders, ekiagera nabo moratake ng'a ngodistribute more, monyore ng'a maybe you don't have somebody in the other place, in the other place, bono abanto tiga bachore omonto who they feel ng'a nanyare kobasukia to the next level irrespective of where they come from. Nkoraigwe onde omo- omo- omheshimiwa Oyongo, ogoteba ng'a ekerogo kebwenerete kogenda gucha, ng'a mbaikaransete bakaigwana, ng'a bono ekero kiarure Kisii Central baikogenda gucha. Igo ntagete gokana ng'aki, ebiasara nonye na ebi bikoba ebikong'u ekiagera abaikaransete only a few people baikaransete in a hoteli bakagamba they never involved the whole community. Igo ntagete goteba ng'aki, egento ekenene nkeri ng'a tiga kera omonto ebwage geti, aone chisera chiaye, akore ecampaign yaye, abananchi nabo babwate chikura omoguko, babachore. So nonya nabo tobe abange, Nabo tokonyora twachorwa. Bono natochorwe nonya natorwa nonya intwe ense, lakini tonyore ng'a twakorire egasi engiya, it it is not a big deal. So abana na inche nabarabwo mbarore, onye nabo bakorora ng'a mbatagete ko balance, they will balance, they know what to do. Inche ekura neyemo mbwate. Bono kwarure obogabana, gwachire obobumereri, nobwate preferred candidate yao ase obogabana, nogenda isiko aria otebe oratebie abanto buna akirwe bono ekura. Ritang'ani kabisa, emechando mbwate, neri ng'a I have a lot to chew buna enkarasite iga ngoakande esabu ng'aki ngochengi ebinto biane ng'aki nkorosia chiposter ching'ao chimanifesto nkorosia inde changing the name how do I hit the gear nagenda naende ngachi go break omanyete from the campaign obogana na break you know I've broken many times Bono nabo Naende na- ngochagete naende na break ekero nkonya goaka esabu buna nachenchire ekerogo ekero kwanyorire eshock ya okoraera na magega gwa strategize Naende kwamanya koirana, gwasoa eground bono gwachaka ko kwebanga buya. So bono I've not even thought about them. I've not even thought about who to support or who not to support. What I've thought about, tore chinyanya korigia ekerogo, and I was seeing myself as the best. So bono ekero naye kwerora as the best, I did not see the others then. Bono this time, ekero nachakire korigia ekerogo kia obogabana, nebangire ebinto biane. In the process ya okobanga ebinto biane, Ninyigwe nainche nimbategerere chisara chiabo, nindigererie background yabo, nimbamanye who they are, nimba ndore ng'a who can be able kogenda gochia bosio. Bono iga, ono ono inche onde taiyo ondigirie gose ontebirie ng'aki ng'a Rachel inche ombwate ase. Naigwete abanto bande babegete ebinto social media, I have I had have not seen, but I have heard, ng'a mbabegete social media, ng'a bagoteba ng'a I'm supporting a candidate gete. I want to tell you today categorically, I have not even decided, nonya okorengereria tindarengereria on which ng'o nkorigia ng'o ngosupport. Ekiagera omonto goika anconvince, manye komosupport inche tindi goaka kura yane bosa igo, naende tindi gosupport na ewave bosa igo. Goika amanye ng'a who am I supporting, what does this person stand for, eh, manye gosuka gochia bosio iga abwo. Igo as at the moment, I have not decided to support anybody, nkobanga ebinto biane, ekero nabibangire, na baria batagete support yane, they'll talk to me. Egento kerokio na no egento no nonya egento kende ntagete goteba, nonye na amang'ana aa Azimio, eparty yane has been neutral, has been neutral, it's neither UDA nor Nor Azimio. nor Azimio. Onde taiyo onye gocha ng'a inche ochi kong'onya, nobody has ever, intwe tore ready go support anybody whoever we want to support. It is now that our I think they are making they make post so bono inche ne- nantenene iga inde nande iga onde taiyo ochire kontena nobo Eh, bono ekero okorarigia omonto kagocha, bono ekero nkorigia ekero nda- ndatake go ekero ngotaka gokora ecampaign I will do my campaign monto ekero achire kondigia nonye ki obopresident I also have nainche capacity yo gosupport omonto, igo nonye na obopresident tiga bache kondigia ng'aki inche ngosupport Raila. Inche Igo bono- natebete rioka bono I igo- support Martha, natebete ng'a I support Martha because she's a woman. Lakini rende I'm not going to campaign for her unless bandigirie ng'aki inche ngo campaign. Bono ngochi gokora egasi onde taiyo ontomete inche gokora egasi tiga narakore eyane, Igo orarigie eyago. ndarigie eyane because that is what I stand for for now. Ekero nkorarigereria ase Lakini bono ensemo bonsi nkobasabera ande amaya, naende nkosabera ande abanto baito amaya, barigererie each one of them, bapick the best leader who will take them to the next level. Okay, ekero nkorarigereria ensemo eria Semesio naraure gete nasore baba Recho Haki pole I will support you for all means ongera ongera tuta tuta tutakuunga mkono na women rep ni ni Robert kutoka Itierio ria Masagara agoteba buna ngokoare okoboko naende agosa agoteba pole ase aywo akonyorete yogo drop Esari y'ogosugumwa. Naro agoteba na Brighton pongezi for bringing Lejo eh, pole Lejo that my clan mate from Bomachoge disappointing you. Agoteba na Bomachoge bagodi oyo korwa abwo nigo ago disappointed bari bagosuge bagosugeti ne nekia nabwo bago Na nabarabwo nabo barasukigwe togwaka chikura, baria bago bago bagosugetie rende baria batagwancherete, nabarabwo nabo barasukigwe ekero Yaani bagochia goaka ekio chikura. ekio ogosimekera oyomino, Naki nakio naki okogesa. okogesa. Rejo here in Kisii this is the best seed for you eh, count my vote. Oyo agoteba ng'a eri nero ekerogo eke nakio ekiao. Nashukuru, nashukuru. Rejo used to su to sponsor poor students Kisii school when I was a parent there. She is the the best candidate. Go drug mama. Oyio Nyasimi korwa chinsemo chiria chia Nyanchwa Ee, nasupport- nasupporteti ngosapoteti abana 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 ekero nakabere board member I used to support abana batari kwenyara naende naende I supported them very well na abana have never disappointed me they have done very well naende nabasometi naende nabasometi korwa Kisii school through mpaka university bagakora they are doing very well. Musa omarengaya korwa matongo esidie bochi ogembo Bomachoge chache ikoba road agoteba inche nigo nkoboria omogeni oito Raeli Otundo aye bweka nomanyete boronge tikwanya gosoka isiko ya Nyaribari koraria okogania kwa abanto bagosire bono oroche ntomanyeti nonyore ekura. Oyo agoteba nakwanya gosoka korwa Nyaribari okampeini rende nonyore chikura. Oria omosangare. Nere otanya komanya korwa ikoba, lakini nachire oboire, nachire baka ikoba iga aria, bakaria esukuru nere aria igoro goita bago, baka nairete chindoo, engaki ya covid 19, nairete kera esukuru mpaka epolling station yaye, ase chikanisa chia chisukuru chionsi chire aria, chia bonyamaonde, chiabo kwerendeeee. Chiabo chisukuru chio yaani chi- chi- Igo gwa- igo- station igo- igo- chiabo Kunta, iga abwo Itabago chionsi, chiabo Nyagesa, chionsi pi nairete, emetungi ororo, naende nkagenda ororo physically, nkabaa emetungi na esabuni na esanitizer engaki ya covid 19. So inche natarire area eyio machoge basi agokwana, abanto mbamanyete oo, naende nachire oo nakwana emekutano natwarire emekutano ororo. Bo Machoge Church. Eyo Machoge Machoge basi, eward ekorokwa Machoge basi, Machoge abwo ase basi. agokwana korwa. Naende natarire oo, natarire oo kabisa, naende abanto mbamanyete. Natwarire emekutano mpaka iga abwo ang'e na misesi iga aria, natwarire emekutano ase akorokwa Igo- Nyamaroka, igo- igo natwarire kwaratarire. emituka- emekutano ase akorokwa Tunta, eh, Igo nomaete bono, naigure. na- nachire ma- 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 amatanga mpaka chiabo Kebege, Naigure, na- nachire- naigure no- churches no- there, no- igo bono nere otamanyeti, nere otamanyeti. Naigure no Abwenerete komanya. naigure nomanyete ororo bono neri oche ogende naende Yes. naende bakomanye buya bono omanyete kwagachire buna egavana. Bono okogenda Bono buna okwana buna ewoman buna ewoman rep. rep. Eh, kabisa. Lili mam we, we together niko na wewe hadi mwisho and also count my vote in, in for you oyo akoroku momanyi otebire nere na nomore nere mpaka omoerio nara nere okorwa na Machogu has been a member of parliament na hakuna iyo yesa ya Otundo oyo nere ebirengero biaye akorwa na Charles Kennedy agoteba na Machogu orabeire member of parliament Tabwati gento keria gwateba na yesa agoteba na tabwati yesa. Ase eng'encho Eh, ase eng'encho koreng'ana Machogu koreng'ana iga ebirengererio iga biaye. ase are bono nere eboss are bweka tari bono ase agochi kogwaki na abanto ekerogo kia obogavana you work with people the executive the MCAs many other people nkebwekaini ekerogo kia obosenator gose ekerogo kia obowoman rep gose ekerogo kia obo MP where naye otang'aine korwa gose aria abande bakobwatia korwa magega and is like decisions naye okomeki. Eh, naro korokwo na Isaac Onsongo watching you from Nyagisai Mwaboba Mwabuba eh, Madam Governor oyo nere agoteba na Madam Governor omanyete oigweti rieta erio Ndira- rieta mbara ndirarwa ase ebirengero bia abanto eh, the next women rep Kisii County the next big thing oyio akorokwo na Koro Brandon agoteba buna ne na igo otebire na nasemereti na Kisii County gochia Rosai nekero koira ekero kia obogume leb eh bwakire Brighton amaiga ase Honourable Rachel Otundo for once I I congratulate Mheshimiwa Otunde for your resistance eh the far you came you have come it has not been easy but for your determination is worthy emulating keep up the good work finally your efforts will never go in vain oyio akorokwa na Ombiro korwa chinsemo chiri chia Kiamabundu nere akorwa ebirengererio biaye gocha ase studio naro okorwa kindly do not state Machogu is the governor for Kisii county is the is the manager noyio ne ebirengererio biaye nere akorwa agoteba na Machogu ne governor naende nigo are manager ebi nebirengererio abanto baendete gosanga gocha ase estudio Cynthia Nyakeraria agoteba na nkwaneri madam ng'igwete mbuya akoerera lakini ntokonyora twa twasemeirie buna nere ogochia koba egavana omotang'ani omosubati ase ekaunti ya Kisii nonya neria ya Nyamira korende nigo twatwarire ogoichana na naende ochire ekero kia obogumereri. Naro okobuna Gift Juliet agoteba, Inche ekero naigwete na Rachel otigire koria ekerogo ki'obogavana ochire ekerogo ki'obogumereri konyora ntaramanya Nigo konyora namokageire buna nere abeire buna Kalonzo. One nebirengererio biaye akoruga iga, oigie otichirie ogotebana nere, konyora taramanya rikweresire omanyire, eh, bwa understand ateire konyora obwire Kalonzo gokana naende okana kende gionsi. Naro kobuna bocha bo bochameke. Agoteba ng'a nainche nonde ime y'omoroberi mbabwatete buya kabisa, madam bwereire bono tiga asoke isiko ararie chikura chiaye gose abanto mbamoigwe bamoe chikura. Ebi nebirengererio bigenderete gosangwa gocha ase studio madam Lecho naro agoteba ng'a ni monari kutoka emenwa mwambie achipe moyo ata ata Chukua tu, agoteba ng'a ee omoyo nabo oraire chikura chio obogumereri bwa ase ecounty ya Kisii. Ekero togokwana ekerogo kia obogumereri bono twarure ekerogo kia obogabana, naki okoreti amagenderero ase ekerogo kia obogumereri naende ng'aki oroche ebirengo bia ensemo birakine ase ecounty ya Kisii? Ritang'ani ntagete goteba ng'a ekerogo kia obogumereri nke nkeri koegwa portfolio esaine. Ritang'ani nonya chibesa chikoenanwa chia affirmative action, nigo chire chisaini chia omobunge oyomo akoegwa, yet oyo iga agokora egasi across the county. Egasi ya obo women rep tori konyara kobe konyebeka buya buya ebe measured buna egasi gwakorire, lakini even when it's like that, igo ntagete goteba ng'a kende gionsi nakebe egeke, goika okiagache, goika origie enchera yogokegitera na ogokiagacha kebe, ekiagera nonye na egasi yakorirwe, nonye na omweshimiwa Janet namobwate komoa nere nere opportunity, ache aratoerese naki exactly ninki akorire ki, ninki akorire, ekiagera abanto ba understand ng'a exactly ninki kegenderete gokorwa. Eki naki kere eproblem, to an extent ng'a abanto mbari go value so much kerogo kia obo women rep, bagoika nonye niga aria ase chikura chigo chigoakwa, abande barigereria nonye na ebicha, ba bamark rioka, it is wrong. Ekerogo kia obo women rep, naki ego deal na social issues, naki ego deal na amang'ana ebiombe, naki ego deal na chiproblem chiaito tobwate chinyinge. Lakini ntagete goteba ng'a ase ekerogo eke kia obo woman rep. Omonto ase okogedecorate, gokebanga buya onye ne chibesa chia affirmative action chigocha, na chiba chinke, chigende ase chikororekana naende chibe distributed buya, naende abanto bare baridhike buna chiabete distributed. Buna bono abanto ngoteba bare ng'a mba mbaruete chibesa bare kogora gose ne chiform, naigwete abanto bagocomplain korwa keumbu naigwete through media. Abanto tiga ba chibesa tari naende bare supposed koirani ma back chibesa back to the office. Egento bare supposed gokora noko onye bagokonywa omonto okokonywa naende tabwati besa nakoirania, iga abwenerete gokonywa. That is what I want to say. Gokoira obogima buna ochie gosiria ebinto ebi Eh, eh, otete osi. goteba ritang'ani chibesa chitumeke buya Obo- upendeleo otebe oo chibe chibesa chigotumeka buya chikoba well distributed naende chimanyekane naende apart from that goika toteme buna oe woman rep otumie eposition yago ogoak with donors origie donors from various parts chia NGO nchire oo chigokonya abanto baria ba babwate emechando emenge emenge so that you can also come up naye obwate ase ogokonya abanto aba. You can also have nonya mbari oranyore enchera nonya ya ogokonya abanto babwate talents. Nonya na ogokonya some of these people the very poor orphans. Naende nabo okorigia enchera onyare kobakonya using the NGOs and the little resources that we get. So whatever resources that there is, naye igo ogodecorate agache. Nabo ebike nigo Yeso atebete ng'a oria oeti orue chitalanta ibere agachimenta chikaba isano. We will try and make sure ng'a chibesa chiria chigochi chiabeire well distributed chiatumekire buya, abanto bachifiriri, naende tokore much more, naende to represente abanto baito. Abanto baito mbatagete presence, mbatagete bakorora. Tobase koba omogambi otari kororekana, tobase koba omogambi otari kobaika ang'e, tobase koba omogambi ekero bakorera toiyo goika otoke obareresi, naende obabwate obo o- obakwanere erinde amang'ana abo na amalalamisho abo ategererwe. Ngwakwanderete ekiombe ki'obochori ne chimbibe, igoro naki gekore obochori bw'obwenene bw'asioku titoranyora epaiti eyio nagwakwanderete, alafu tomanye gokwanda IEBC asinini ekero torochi na chinsakeka chiso chiaisire koera. Producer ngarete na nobwate eclip ekio igoro akwanderete igoro ya IEBC. Also asking IEBC to, to, to give fair and free elections and we are asking the men not to intimidate any woman candidate. Nkwe nkwakwanderete igoro y'ekiombe kia IEBC. Oroche ekiombe kia IEBC nkiarigania obochori bw'obwenene obwasiokwa omwaka oyo? Koreng'ana naye. Igo ntagete goteba ng'a stakes are very high omwaka oyo. Ase eng'encho stakes chire very high, naende banto mbareba what happened in 2017, mpaka twabwate repeat elections. Naende ntoreba bado what happened in 2007, 2008. Bono because of that, IEBC ntwegenete ng'a they are going to do a good job and we are praying ng'a tiga bakore a good job totware fair and free elections. Twarorire abanto bande presidential elections bachaka bagochaka gosiara obwoba igoro of what is happening. Bono obwoba obo bosiaru IEBC Chebukati omonyene otebire anasimama imara na ko make sure ng'a there shall be fair and free elections. This time nkagete unlike before moche mwancherwa bono abanto ba media mo access nonye ekero results chiarurwe korwa epolling station eri nabo mogwa moko access at least you will have you nainwe mwarora chinamba buna chire so that you can also say. So nainwe nabo mogocha gotokonya to ensure ng'a ntobwate fair and free elections. So abanto baminto togoteba iga amang'ana a manipulation kera omonto tiga arende chikura chiaye ekiagera stakes are very high. Naende ke to IEBC tokobaboria kobaranche, komoranche mobe fair and free in the job that you are going to do to us. Totagete eriogi ria omwananchi, ekura ya omwananchi etware evalue. Achore omorai oria aroche oranyare komosukia to the next level. Totageti esegi, totagete koba peaceful. Usually egento kegotoretera esegi, na amang'ana ya elections. Twachora ng'a twachora omonto gete, lakini omonto gete ochia oe gochikora. So ebinto tiga bibe tenene, bibe free, naende bi biakwe buya, naende abanto tiga babara chikura bwango, tari style banya godelay kobara Amaji- chikura konya amajibu. kobeka konya kobeka chi chitaya off, at the end of the day ng'a nenchera bakorigereria okoiba chikura, we don't want Egento that. gete gesire. Eh, Apostle Nyakundi from Nyakeiri agoteba my fault ni kwake re, Rachel Otundo good luck Oyio agoteba nere nkogosiira are korwa chinsemo echio. Ekero torigetie gokora totigarete ang'e edageka eyemo iga tokore omoroberi oyo oito bono bwa amang'ana a siasa na amagenderero. Oroche abasubati naye kwarenge omosubati ase ecounty ya Kisii na Nyamira totebe ase okorigia ekero ki'obogabana ntobwati mosubati onde okorigia ekero ki'obogabana. Gochia bosio ng'aki erengete ase ensemo y'abasubati gwetoma korigia nonya ekero ki'obogabana. Igo ntagete goteba ng'a nonya ekero kwarichanigwe. Igo torabutorwe magoro, bado you will wake up and continue. I've insisted gotoka siasa korigia ekerogo kiobo women rep erinde mbe relevant. Na inche nyeagachire ororo inche ndigie obogavana next time. Nyasaye karanche. Naende ntagete goteba. Abang'ina komoranche, style twarigirie chikura twachakire korigia chikura abanto ba acceptiri, that means abang'ina nabo bakoba accepted. What is needed, na abang'ina gotema gokwera okorigia ekerogo. Buna bono omong'ina omwana nare ororo, a youth okorokwa Cynthia Kerubo, she's trying korigia ekerogo Kia Kitutu Church South, kia Kitutu Church obochumbe. South. Nigo ntagete goteba nainche nkorigia ndi ekerogo ekio kia women rep mokong'a, I will also be a mentor to some of these people, youths mbaroo bakorigia ba batagete mentors, there are women who need mentors. Ekero twagendire gochia bosa igaa, efunction eye nigochia goka na okomentor these young politicians. Nigo ntagete goteba abang'ina, next time ebange torigie ebirogo naende momanyete next time ntokabwate chiparty nchiria chigochia gotochanda as much muna chiatochandire because mbakabwate egento keria gekorokwa ng'a two thirds gender representation ase candidates. Igo bono abang'ina goika kera eparty etware abang'ina next time. So for that reason abang'ina mobora, motoke rende more chikura naende monye kwebanga ng'ora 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 monye korosia erieta, monye komanyekana, kegocha goika that time, monyore ng'a tokoegwa eticket ase chinchera chire rahisi, torigie chikura. Igo nainche nonde ngoteba bono iga aba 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 abategereri bonsi pi bare igaa, I want to tell them, Komoranche mombwatisi naende monsapoti ase ekerogo eke. Naende ntagete gotebia nabate naba na naba supporters bane, gaki ntokwa moyo, tiga togende ase twachire, Nyasaye nere omanyete, ekero emirango yasiekirwe, oria oigokire, noro tokobwatia. Ekero twanyobwatire, naende oyo iga nabo tokoirana naende back, naende toche konyonyora gochia bosio iga abwo. Igo tuna naomba kera mmoja wenu, at least anishike mkono. Inche nasabire chikura chi'amabera, nayaeteire, buna omong'ina natemire koreta erieta ri'omong'ina korwa inse aria gocha igoro, na abang'ina bonsi ba Kisii County, omware gwancha, mombekere ekura eye, na inche morore what I can be able to do as a woman rep. Ekiagera aa noe reflection, egocha gochoka ng'aki omonto oyo ngocha koba arenge gose egavana engiya, because iga ansa koba tinkora buya, there's no way ndaende korigia obogwa obogavana, gose ndaegwe. Goika nkore buya from this area, na abanto ba understand, and I believe ng'a ninche ndekoreti ekerogo eke, Mpaka abanto bachie kogiancha ng'a nekerogo ekiya naende. Mbuya mono Recho, ng'anchere nsome chi sms ibere, producer ng'anche nsome chi sms ibere tokorere abwo ensaki bwakire Recho Otundo is not just a woman but a caring and loving mother an, an, an institute leader I had ever come across. She has been with the people of Kisii County just to mention security eh, ebinto akorire amang'ana a Covid-19 kwakonyete abanto okabaa chicontainer, chimask ebinto ebinge. She is approachable, uh, transparent, generous and down heart leader have meant in my life oyio oyio akorokwa na Chavez Sagero the godfather oyio agoteba na nere kwaigure nagotogiri Recho na Thank you, thank you. oyo ndiye kiongozi wa kweli please give her uh, my number oyo ngokoa tore enamba kora enamba yaye natoma iga agoteba aye ne omorahi bwa uh, bwoboene Eh, mbuya mono ase baria mwatomire chi sms chinsa riria ebiro totairani magega twakire mbuya mono ekero twarenge na Recho Otundo gose nkere kweba edakika eyemo gose esekendi eyemo Recho. Tingosiekera esekendi eyemo. Egento nebire, nkeri ng'a ase eng'encho narwarigwe esegi enyinge, abanto ba abapastor, abafather, chibishop, abanto bonsi komoranche monsabe na abananchi bonsi, komoranche monsaberanie. Niombe Mosabiranie abanasiasa bonsi, mosabiranie eperiod eye eye iga, naende at the same time mosabiranie ecountry yaito, rinde naende mosabiranie IEBC bakore egasi engiya, tonyore the best leaders, banyare gotosukia to the next level. Nasabire ekura yaino ase okoboko gwokomosi. Mbuya mono mwanche omoriri ekero kwanyora ribaga twarenge nare otundo oyokori ekerogo ki'obogumende bwa ase ekaunti ya Kisii orariri bene na nkorigia are ekerogo ekio bono osabire omomua amagoro momokonye nere anyare kagweta gecharara ekio na koba omogumeni bwe ekaunti ya Kisii omogumeni ogatato akare ase kobua nakoba omogumeni ogatato ase ekaunti ya Kisii na intwe korwa Ndisi TV twamosabeire amaya Naye omwanchi omoriri kwamorigereria naende kwamotegereire, bono oamusi neyao, omoe kura gose oyonde. Intwe ntorigwakera onde ekoko korwa iga korende naye intwe tokomoa eplatform okwana bwerera, naye bono obwate ribaga buna omwake ekura chitariki kianda soka bwake ekura ochore omorai oria orakanie orarete amagenderero ase ecounty ya Kisii gose neria Nyamira na ense yaito engima. Nigo twarenge na Sarah Nyarangi Ontita ase omoroberi oyo twakwanire amang'ana a siasa na amagenderero na oyo orenge magega ye camera nigo akorokwa John Kebati Twakoreteire omoroberi nitogosaba na ange kande ntokwane amange. Igo inche narenge Brighton makori korende tiga ndarigie ngo Mildred Momanyi ateme gotoerera atotebie ng'aki rituko riaye rirobereiri ekero ekiombe keria ki'obochori amo ne chimbibe IEBC gekageire naende gochia kobanchera baria bakorigia ebirogo ane ne ebi'obogabana ase ecounty ya Kisii gochia gwancherwa. Mildred Momanyi nakanyigwete nabo agotoretera tuspeed atotebie inki kegendererete gose inki gegochia gokorekana rituko ria rero. Mildred nakonyigwete ribaga neriao. Ribaga neriao. Mbuya mono sana Brighton ase okong'a ribaga ase twabere tokorigereria ase amatuko amaega bono iga rero rituko ria saba korwa ekiombe kiogochora ne chimbebe kobekwa amasakara. Ase rituko ria rero mbaro bakobeka amasakara ayio ase togochi korora ase rituko ria rero ntobwate Mheshimiwa Ezekiel Machogu Mbaki oyo okoboria ekerogo kia obogavana korwa ekiama kia UDA naboigo ntobwate Chris Samongeri okoboria ekerogo ekio ki'obogavana boigo korwa ase ekiama kia DAPK timaeti gose mong'igwete ase ensemo eyio y'estudio Tokorigereria rituko ria rero bonsi nkobeka bare amasakara, ase togochakera Ezekiel Machogu nere okobeka amasakara ayio chinsa inye chia bono mambia, naboigo Chris Obure gakomobwatia gagochia kobeka amasakara ayio chinsa isano, ase boigo omweshimiwa Sam Ongeri agochia kobeka amasakara ayio chinsa isano emo chia bono mambia. Ekero tokorigereria bonsi aba iga ntobwate Ezekiel Machogu ekiama kia UDA nabwate omokonyi oye Migos Ogamba okorwa korwa Bogetutu Kitutu Chache. Naboigo ekero tokorigereria Chris Obure nabwate omokonyi oye boigo okorokwa William Mbaka nere boigo okorwa korwa ase ensemo ya Kitutu Chache. Naboigo Samungeli nere nabwate omokonyi oye. Ase ekero geke ki'obogabana ngebwate abaronereria abange, ntobwate ababegete amasakara a rituko ria igoro, ntobwate oyo ntobwate omweshimiwa Simba Arati, oyio okoboria korwa ekerogo kia ODM, naboigo ntobwate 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 oyo oyo okoboria korwa ekerogo ekio ki'obogavana. Oyongo oyio boigo obegete amasakara aye ase rituko ria igoro. Ase rituko ria rero twamanyigwe goikera bono iga ongeri ngochaka are omosabara oye gose chicampaign chiaye korwa aria Nyaribari kagocha gocha ase ensemo eye ya Kisii town ase agocha kobeka amasakara aye ase ekiombe kiobochori ne chimbebe IEBC aria ase ensemo ya DC ase ecounty. Boigo bonsi abwo mbache kobeka amasakara abo na gochakia chicampaign chiabo bene gochakera rituko ria rero Nase omorori oyio ogochia koera ase rituko ria nkio. Ayio naro mbwate goikera bono iga korwa ase ensemo eye iga, naende nimbamanyie amange chinsa echio chigoikerana gochakera chinsa inye chia bono mambia. Mbuya mono, oyio nomoriki oito Mildred Momanyi ogototebia naki rituko riarero rirobereiri, naende nekero abarai ao ao bagochia goika ase ekeombe keria kia IEBC amo no ekeombe keria ki'obochori amo ne chimbe IEBC eri nabarabwo kwenena amasakara abo. Nigo twarenge na Rachel Otundo oyio otoereire buna ere bwancheire na ekeombe keria kia IEBC korigia ekerogo ki'obogabana ekerogo ki'obogumende ase ecounty ya Kisii. Nonya inche omanyete ti ring'ana ri'obogabana ndirare mono gochia korigia ekerogo ki'obogumende ase ecounty ya Kisii. Kogosabera, otware rituko rigiya, naende oborigereria obuya ime ya Ndisi TV nere obwansu omogusii, buna botambe ngotebia buna egento ekiya nekiya, na egento egiansu negiansu, na nigo kegotoka ime ya Ndisi TV nere obwansu omogusii, eriane Brighton Makori. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Aya antivirus ngeke bono okare gosoma bono. Yaya ne egaseti nkare gosoma aa. Yaya so online iga abwo rigereria ebinto Oh, so abwo online. osachi Ndizi TV nigo ebinto bire oo. Ndizi TV? Ee, Oh. yaya aye nkomong'aini ore. Tari Ndizi TV, Ndizi TV News. Ndizi TV News? Search aye Ndizi TV News. Yabo no rigereria bono ebinto ebio. Akai. Ee, nondo oche omoroberia kabisa bw'echingero na papa antivirus. Ee, ebinto nabo bira Ndizi TV News. Ke, ke, jago nasoa Facebook ya bango. Ndizi TV News. Ee. Oh, na, na YouTube yabo.